Udah beli makan. Wah, kawan Walmiki. Empu Paraga Wiraga Kusuma. Wang marcada kadi kondang utara kada lawan kuapi parwa carita. Uri tuang kepaperanging wanara lawan raksasa. Ulat nuparian narina bauju karamati. Sang Hyang Sundayan Dalapan. Wantian bijil sira soang langringgit sudah amoras cara wusri dopiting Sang Hyang Paramakawi. Ri pangekaning Sang Hyang Guru Rega. Natan sah mijil sira Sang Hyang Kawi Suara Murti. Iya, iya, sudah ngamul punang tadwa carita. Caritane. Us palatera sira makaraya dasawanara. Masunia kadian alengku diraya. Wibisana kinonira madeg, madeg nata mulikaken pahayu tangleka. Ri pakonira Sri Narendra Karagawa. Iya matuang niat palebih kewanara muang raksasa yata. Sedungan amta makrikanang suya karya. Ladia. Lawan mawon. Lamun semaya. Lawuh, lawuh. Liwat suda pada tiseng wardaya. Lawan mawon. Saya kelangon. Wah. Ngejamilang ganadong, ganadong. Mula tening keras meyawa. Memet. Mbok gedé mutan karyané maredah, Déwa Ratu Agung. Waduh, duh, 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 Déwa Ratu Nanang, wateking wenanané makejang sing ada, ada bani mamirat suécan sangkaning suécan Ida Sang Prabu, duh, kéto. Ajeg bakti kelawan suéca. Dini temadan di Lengkapura. Alengkapura di subané séda Ida Sang Arwana. Baos Ida Sang Rama Déwa. Déwa Sang Wibisana pang sing suung madan dini di Alengka. Pang sing terjadi kekosongan pemimpin sing kéto. Kekosongan kepemimpinan. Jani déwa patut madeg agung. Mawinan ada karya buka jani ngadegang Prabu makadi Ida Sang Wibisana. Madeg agung. Mané. Mawinan makejang wenarané ngayah. Adep dadi besik ajak raksasané ané suba sadar, sing kéto. Artiné nyén bakal nampingin linggih Ida Sang Wibisana. Ngraga Ida kal ngisi gumi. Nah, nah, nah. Kapangenikayang makadi Ida Sang Wibisa, Ida Sang Laksmana. Adi nyén marengin dini Sang Wibisana madeg agung. Kayun Ida Sang Laksmana, atuh Aratu, Aratu Sang Prabu. Titiang masumpah saking riin, mangda setata ngiringang pamargin beli kéto. Kija ja palungguh beli, palungguh I Ratu. Aratu Sang Rama Déwa. Titiang arin beli mangda sareng. Kéto atur Sang Laksmana. Da kenyem lantas ka judi. Nah, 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 jani yang kéto ya. Maya I Kusa Lawa anggon ma. Pilih, silih sinunggil, yén I Kusa, yén I Lawa. Yén tlektekang gelah, ia né kal nyidang melanjutkan pembangunan ibu kota di Lengkapura kéto. Nyén? Sang Kusa Lawa. Kayun Ida. Tuh. Protés rakyat. Adi kéto. Ada unduk dadi wakil sasur tiban sing ada. Nyalahi peraturan tuh kéto. Ya, wong Sang Kusa né. Jeg tegas baos Ida Sang Rama. Jeg ia bangga kéto. Bang, sing rakyat ini kan tergantung kén rakyat kéto. Oh, kéto. Awinan jani karyané Sang Kusa bakal nampingin Alengka Diraja, ibu kota Ratna Parayana. Déwa Ratu. Inggih ya kal magejaran karya. Ida Sang Anoman. Cening Sang Anoman manangkil ring Ida Begawan Walmiki kéto. Liu ja ada sulinggih, ada Belanda, ada sulinggih, ada lén. Pang maan ja Ida Begawan Walmiki. Da ngalih sulinggih né gelur-gelur miyaga ngajak topéng ja kéto. Oh, kéto pada isi ya. Nyén nawang to nak kéto. Nani di apa, Man? Wakil jejang di seksi wali, nah. Oh, kéto. Da ngalih Sidakarya né nguyang kudung né. Oh. Sidakarya uyang-uyangan to. Kéto pada waduh, jani ngenah ada. Ngitung sing ya bisa, jak sing ngajak saluk-saluk panganggo. Igal aja iban. Pelih to né, sing ada ndo pelih né ngalih pelih. Tuh ya alih kéné ban jani yén suba tawang kéto. Ngerti bener dik, cén madan wali, cén madan bebali, cén madan balih-balihan kéto. Ané karaos wali, tuh marupa sesorahan sebagai penyerta daripada upacara, melengkapi upacara, pang madan ia Sidakarya. Maraga Buddha sida nunggil Siwa kalawan Buddha, to nak kéto gaéné. Da nak luh-aluh né. Yén bebaliné, wali itu ada, bebali itu, sesolahan itu ada di dalam upakara. Sangkal ada sesayut tebasan Sidakarya. Begitu nyén. Rupang tawang. Yén balih-balihan, tontonan to. Dija patutné jang, di kéngkéné patutné jang to. Hikmat acara di pura Pranda mapuja, ayu di, ada di, jarka bondés, magending, oh, laé lo kéto. Ya dong. Pedalem lo lambat, pedalem. Oh, kéto. Oh, ingetang to. Lo sajan piling, pragina liu né senior ada. Ané suba sida madan Sidakarya, pragat ngamargiang to. To pang ulah pang polih. Ayah, begitu nak caran. Kudung yang. Wah, Déwa Ratu. Nyén, nyén, nyén. Méh, méh. Ida Sang Sugriwa. Danang kapinera kang dadali. Aduh, aduh. Saksat Singa Karura. Duh. Ratu di Wanara, nanang Ida Sang Sugriwa. Dalam, oh. Pakin, pakin, pedang. Tolong, tolong, kopi lereng. Keluarga Diraja. Wandada, wandada, wandada. Ulat karama diri kami diri sedeng angerali. Jaya, jaya. Jegrep sirep awanada né makejangan. Ida Sang Sugriwa, do, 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 wah. Ida ngetangang yadnyané. Da nyén unaning pariyatna wanada jak makejang. Wah. Kadi wedhus maring iri. Nyén samenda mangipuh sambil menyengot. Aduh, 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 aduh. Kéngkén I Kambing Gunung. Waduh. Kabinawa, Nanang, kabinawa. Urin, urin, wanarané urin. Kenur muri kuanani rakuana sedeng anam tamal kanang suwija karya. Cuari tuan punya bagi. Maka raja keludura pradana kantian nemi punitiasa. Sawetaning setereni aniata garbini 9 warsa lawate. Iya, iya, tuan jeneng kanu kalinganing aturu. Dadi. Kija lakon jelema, oi. Ya klimpang-klimpang. Yen malu. Yen ilang. Adah, jelema sajan. Wah! Wah! Yen malu. Bunguté geles. Kéto, Bang. Huh. Sing madong ibi to. Rong keditu jeg misi kotak cuma, nggih. Aduh, sangut sajan cai. Iwasin, iwasin. Pidabdab guminé ngut. Dini madan dinabustala. Ngiring sapamargan Ida Sang Prabu Sugra Pakulunan maupun sengan Ida Sri Makaraja Ludara Paradana. Huh. Madeng pegap bungut cié. Huh. Sik ada sangut, Ngut. Duh. Duh, kejani ada lantas. Huh. Pidabdab Ida pang sing nawang. Nggih. Bu? Rahayu bungut sira. Iya nunduk nih. Tengkong aja bilas beda. Ida Sang Prabu, Ida Sang Prabu. Sungsut. Sebat, bat. Ya nak sakti bisa masih sebat. Hah, ané ngranang sebat nyén to. Tawang ci. Nyén ngranang sebat. Rabin. Nyén. Rabin. Rabin Ida wané mapesengan Diah Paranya Dani. Nak kéngkén rabin Ida. Beling. Kéngkén. Beling. Mobot. Ih, to yén anak istri beling pelih. Dadi ja ada unduk. Anak istri, anak luh beling kanti sia tiban. Sia tiban betul. Bobot nang Ida to. Bang Dawan ji. Sia tiban, sia tiban. Mémé. Yén bin pidan medal terus nak alit sing langsung ya makumis, majenggot, gitu ya kan. Ulian bas wayah di tengah waduk. Tekejang sing kayun-kayun medal nang bilih bisaya baidung ngarod sungkan kaya sungkan. Sakit kesakit-sakit waduk Ida. Sakit, sakit. Jang ngenika, ngenika bayi di tengah waduk Ida Dwagung Istri. Jeg tinjak-tinjak ke waduk ibun Ida. Langseg-langseg Ida ibun Ida di tengah waduk. Sebilang langseg Ida Dwagung Istri, jeg geres ngen Ida ngentut. Ya gitu. Oh, nak beling mula gitu. Asal bergerak bayi di tengah, mémé geres ngentut gitu. Kéngkén baos Ida. Waduh. Ibu, ibu, ibu. Ibu, gitu. Brut, sing gitu ya. Permisi brut gitu. Men sebilang langseg ya Ida ngampru. Cutet tiang sing nyak lekad ka mercapada. Sing tiang nyak bakal ka mercapada lekad. Setondén ya, Ibu. Ratu, maan ngalihang tiang manik ané utama, ané madan Manik Pancasona. Apa to? Manik Pancasona. Mecot Ida Sang Prabu, mayoga. Terus, WA Ida Betara di swargan. Ngalih apa? Ngalih manik itu. Makejang Betara lewat chatting, lewat ada. Adakah Manik Pancasona di sini? Betara. Aduh. Itu. Ada. Eh? Sing ada. Bén tuun. Sing nyén. Di pasih, eh. Pasih ngalih. Nunas. Kén nyén. Bruno. Béh. Bruno. Bruno nyén. Déwan Pasih, ya. Sang Hyang Baruna gitu nah. Tuh, mana kita di WA. Tuh, mana Sang Prabu gitu. Itu tepuk kagak dia. "Hai, selamat sore, Pak Bruno," gitu. Aduh. Adakah Manik Pancasona di sini di tengah pasihnya? Ada, koné. Jawab itu. Ndak ada sama sekali. Aduh. Jangankan namanya Pancasona. Panca nilai itu sing ada gitu. Ndak ada di sini. WK, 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 WK. Misi gitu, ya. Betara chat tuh kayak gini. Menjadi sing terus mani aja terus ngalih. Terus ngalih sing kayun medal. Aduh, jeg ada ya lantas kepir-kepiran orta lewat netizen. Ada orta, ada orta. Sang Rama Déwa koné madué to. Sang Rama Déwa madué. Sang Rama, oh. Cutet jani panggil Ida Patih Prakanggé. Ané mapesengan dané Gusti Patih Yayata. Yayata. Jani kema paman kén Sang Rama nangkil. Nangkil paman kema Sang Rama ada di Lengka, sedeng nadap karya, ditu nyén tunas kén Ida, Ida nak ilédang gitu. Nyén ilédang? Ida Sang Rama, Ida lédang gitu nah. Oh, coba. Yén tunas kén Ida orang kepentingan Ida maraga darma. Yén nak darma sing ada mripit apa tagih jag icéna to. Men jani kema ka Lengka, dané Gusti Patih Yayata ilingang. Dilup. Wah, titiang. Dilup, titiang. Wanti anu agi-agi dateng marang watu di kandang Alengka Diraja. Ngiring digelis mrika ka Lengka. Wali pakon ira Sri Narendra. Kadi pituduh Ida Sang Prabu. Wa minta ikanang manik, nunas manik Pancasona. Yan tan paweka, yén tan icén Ida, tumbas, jag beli. Yogya. Yan tan paweka numbas, yén sing pang beli, pejahan, matiang. Inggih, patut. Lumaris, marga. Sambut. Katon wateking wanara sedeng ajaga-jaga. Wah, Déwa Ratu. Jangan jog-jog kema, jog-jog kema. Waduh. Nara, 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 nara. Apa tuh? Goreng sambal. Ya. Tidur kena sana. Mémé. Wanara tuh. Wanara majaga. Bojog. Bojog wanara. Panjak Ida Sang Rama Déwa. Wanara makejang. Oké. Tuh. Oh, tuh. Mémé. Dong tawang iragané teka. Iya, nak maraga betel tinggal. Bojog itu nak betel tinggal, biar ya sing nah. Artiné raga suba tawang mai. Wéh, kéto saktin-saktin bojogé. Oh, tuh. Bin, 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 bin. Mak, mak, ngasane. Mak, mak. Dong-dong nyén malun raga. Bisa duré mélem sing tidur kan kadang mélem. Nak milah kan. Méh, méh, Déwa Ratu. Ah! Yang cai né kecrat, kecret ning gumi. Jelema sangut saja. Adah, ki mangkin nyingsing kako. Petok, eh. Waduh. Narendra, Narendra, pacang tabe-tabe. Pacang tabe Narendra, Narendra. Narendra, Narendra, tabe, tabe, tabe. Waduh, Narendra, Narendra. Sing jumah. Nggih to, Neng. Nggih to, gelur-gelur nakonong nang jenero. Tuh, nang jenero, ini nak nangkil kena ratu, Sang Prabu gitu, jeng nang jenero. Oke, tuh. Kejak slow dengan nang jenero. Masang KB. Jelema jangan. Ada tamiu udah teka nang. Matur nyida Sang Rama Déwa. Aduh, Ratu, Ratu Sang Prabu. Tamiu rauh, Ratu. Wénten tamiu, Ratu. Kawit serat semaya kalanirang warangka don don Wah, tabe, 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 narendra tabe. Iya, teki tamu ibarat. Wah. Nana, Bali Putra. Warakakena wateking wanara. Yatna, yatna. Mapantan kening winungin dateng ikanang duratmaka. Wah, lungguh Sri Narendra, lungguh. Lawan sira. Yatna, yatna, wanara. Semaya. Lo. Mawas kuat jadi orang. Waduh. Pasang tabe-tabe Sri Narendra, tabe-tabe. Ulun ora ana wani maka patih. Saking Nagustala, iya yata nama. Manggilah rijing Paduka Batara kuasa makena ulun. Ulun. Wanti ané enak ia ta pada kamecikaning nglungguh ia ta kalagan ta. Nah. Titiang mamitang pidaging, Ratu. Nunas gung rena lugra ring padan Palungguh Cokor Déwa titiang. Tan lali titiang aturang bakti ring buk padan Palungguh Cokor Déwa sapunika. Oh. Mamitang lugra titiang puniki parekan Ratu rauh tangkil ring buk padan Palungguh Cokor Déwa. Kari mangkin wénten palinggih iriki ring Alengka. Oka ja titiang ka Ayodya. Dingeh titiang orta Ratu riki. Mawinan titiang rauh mriki mangkin ka Alengka kairing antuk dané Gusti Patih sapunika. Sané ngiring pamargin titiang. Wénten malih siki makadi dané Palungguh Sanggup sapunika. Sané nyarengin pamargin titiang, pamargin ipun. Rauh pedek ring buk padan Palungguh Cokor Déwa sapunika. Duéné aduh titiang ten bakta napi magelis-gelis sing aduh nangkil sapunika. Awin ten sempat titiang ke Indomaret kénten. Riantukan titiang magelis-gelis puniki wénten syarat, Ratu. Rauh titiang kadi mangkin sapunika, Ratu. Puput atur titiang. Puniki dané Gusti Patih. Titiang parekan sapunika. Sané sareng-sareng ngiring rauh mriki sapunika, Ratu. Puput atur titiang. Wénten malih siki, Ratu, sanggup. Wénten nyaman titiang punika naler pedek ring anggané Ratu. Pedek tangkil sapunika. Kadi mangkin sapunika atur I Puput ring titiang sapunika. Awinan titiang kadi mangkin polih nangkil ring ajeng Cokor Déwa titiang sapunika. Iriki ring Alengka sapunika. Tangkil, Ratu. Tangkil inggih Ratu sapunika. Wah, ini aku enggak nih. Tuh, aduh. Jangan rapat matur nak nyaut sing ya ada. Aduh, mudah-mudah ada film gumi. Lah, dayo sakiling-kiling. Dini gadik itu. Aduh, Ratu saja. Singgih Sri Nata Wisnu Kawatara sila Ratu mamitang lugra. Titiang kawula Ratu, titiang mawasta I Ulu Dawa Ratu. I Sangut tu titiang, sapunika nama keren titiang. I Sangut tu titiang wastan. Wastan Sangut titiang tu sapunika. Rauh titiang pedek tangkil kadi mangkin. Ulun juara ke Ulu Dawa kéné, kélah. Iya tekawi. Inggih, inggih, Ratu inggih. Titiang sairing. Nyang ya mupuh bin bedik. Ron. Wah. Lamun semaya. Udah, suan kalan dira pada kumeneng. Iya, tenatan sah sira Sri Nara Nata Ragawa. Maya ri kakanan ira Sang Tabawi ata wus parapta. Kumpul. Maka patih yayata saking Nabustala. Paran mimitanian dateng kadi sagak gada. Uri sadakalaning ulun diata kanam tama kadi kandang suwija karya. Yayan pilih dadi kena. Umatur, umatur yata kalaganta. Apa alih paman gegesuan adaksara? Ri tatkala lantas gelah nabdab karya dini madan Dialengka. Menapa ané saratang paman? Gelah mayadnya, nak mula sing dadi mucingin anak rauh. Apa ada pidabdabe paman? Singgih. Sri Narenata tabe-tabe. Ulun yateki dinuta denira Sri Narenata aning Nabustala. Makaraja Ludra Paradana Nama. Satrenian garbini sangang warsa tan sida mijil kang lari. Ana pamedin di kanang lari, antiana ia tepinapak di kanang manik pancasona. Ing kene ia tekana ikanang manik, matang nian wekana ulun. Ikanang manik sakedap. Ia sampun mijil sang lari. Ulun dateng ing kene, mualiaken wangsul ikanang manik. Mangkana, mangkana Sri Narendra. Duh. Waratu, Ratu Sang Prabu Maraga Darma, Maraga Ledang, Paduka Ratu. Titiang puniki wantah kautus antuk Ida Sang Prabu, sugra pakulun Ida Sang Prabu Ludra Paradana. Saking jagat Nabustala. Ida sane ngutus titiang riantukan rabin Ida du. Agung istri du. Jeg mobot sia tiban. Sia tiban mobot. Oh, masa ada. Ada nak istri gitu, sia tiban beling. Sampun milah-milah Ida pepinunas. Menika nak alit, mangda nak alit kapapag antuk manik pancasona. Iratu kocap madrebe manik punika. Iratu Maraga Darma lu. Iratu madrebe manik punika kocap sampun seken Ratu mirib. Indik kawentenan manik punika Iratu sane nruwena mawinan titiang nunas. Mangda Iratu ledang mapica. Ajebos manten manik punika. Yen sampun medal nak alit, jeg titiang rauh mriki ngwaliang malih manik punika. Jebos manten. Tunas titiang, ajebos titiang manik punika. Sapunika Ratu ledang. Uduh. Makapatih iyayata. Iyayat samangkana tuku-tuku kadi saturanta ing kene kana yata ikanang manik. Bah. Kene nyen Pak Man? Cebeh Pak Man wis ada. Kene nyen, kene nyen Paman. Yen cara atur Paman nak mula saja. Dini mula tongos manik pancasona tu. Gelah mayadnya geng yasa geng goda ne waluyane gegodan teka. Tumudiang men gelah bakal mucingin nak berat. Dini mula tongos pancasona ne. Nanging natan ulun yateh ada ruya ikanang manik. Sirah angada Bali Putra. Iya, kada ruya ikanang manik ri paweh bapanira Bali uli. Mangke lah pinta lawan sira angada. Nah. Ada nyen pancasona tu dini, kalau sing yang nyen ngelah. Ané ngelah pancasona to iya Sang Angada. Iya ané ngelah to. Yang sing bani bakal ngemang gelah anak lén. Gelah lédang mapica yén suba gelah ngelah né nah I Ngada ngelah. Mula paman nagih kén ia I Ngada mah. Mirip ja bang. Pas anggon penting san. Tagih kén I Ngada. Waduh. Ada dini? Ada. Kalau sing Sang Rama duwé. Nyalah. Sang Ngada. Ngada to apa? Ih, banyak idup Sang Rama. Oh, ya tagih. Sang Ngada sané madrebé Ratu. Mangkana samangkana apa patih. Sira kang ada Bali Putra, yata kaduwé lah, yata pinta lawan sira ngada. Udah. Bali Putra marangké, yata kalajata kana tamui, kana tamui. Maya sira lantu. Iyalah. Sang Angada. Angada to, bojog putran Sang Subali. Bojog, bojog. Jeg bojog lah, tapi aluh-aluh. Sang Rama bang icén ini, kalau bojog itu jeg aluh-aluh. Ini bojog teka mai bang biu bulih kan, untung gitu. Klés, ngopo manik itu? Itu gitu tepuk gagoli pejatu. Lah ibu dompét ada nyuh biu utang dompét. Ini aluh itu, ya bojog itu. Liang biu bulih. Méh, Ratu. Wari wau samangkana. Wari ngoten durung ada. Waduh. Maka patih iya yat ulun ngada. Bali Putra nama anak ida Sang Subali. Mangkana maka patih ulun ada wikanang pancasona. Waduh. Angada yang Pak Mas. Yang putran Sang Subali. Yang bo ané ngelah manik pancasona tu. Pak Mas. Iya, yan samangkana déwa, angada. Enak wéh ana yata sakedap ikanang manik. Nah. Yén saja ya kéto bang, nah tiang nyilih akejep kan manik pancasona tu. Kalabo tiang kena bustala, pang nyidang kan medal nah kayalih. Waduh. Mbah kapatihan mangkana hidupmu utama dahat ikanang manik. Ri kapan ada tanpa wéha. Nanging lah iya tinukarakena ikanang manik utama. Kéné-kéné yén paman. Bin pidan tiang kal sing ngemang. Kéwala nak utama pesan manik kéto nyén. Da nak juang percuma nyén, da silih percuma. Silur nak manik itu. Pang ada masih penyilurné. Bah. Apa mau nyilur? Kalau bisa orang kan? Apa kangon? Tanah. Bila perlu, museum ini kalau tagih sertifikatnya kan. Lah mau nyilur dong. Manik pancasona tu. Napi kalau tagih? Kalau bisa orang. Napi yang nyilur dong, Ratu? Enak tukarakena ikanang manik dening mastakanira Sri Ludra Paradana. Apa to? Engkén to? Silur nyén manik kéné, manik pancasanané, mastakan Ida Sang Prabu Ludra Pradana apa mai gitu. Adah, tak orang monto kan berat. Aduh, kudang kilo kal nagih. Nagih apa? Taborang pisan. Mastaka Ida Sang Prabu. Mastaka apa to? Mastaka to artiné mas ané mara teka. To, kuda ja ada mas mara teka duén Sang Prabu, mai aba onyangan. Élah to. Cenik gaé to. Mastaka to artiné punggalan. Apa, Ngun? Punggalan. Yén paman dot kén manik pancasonané, punggalan Ida Sang Prabu aba mai kéto. Yai. Punggalan Ida tadi ya. Punggalan Ida. Yai. Sing séda ya Ida Sang Prabu. Yén mai aba punggalané. Bandingké sing manané. Sing ada anak aba punggalan Ida mai. Séda ya Ida kéngkén ci. Terus ija ané manik bén, dini kan ada. Ambil, ambil mai, aba punggalan Ida ngalih-ngalih. Adah, aduh, udah kéto. Séda Ida Dwagung yén mai aba punggalan tawang ci. Jelema sajan séda Ida Dwagung. Waliang ba manik mau. Iya, salah satu. Sing ada nang manik bandingkan punggalné. Adah. Ya cai sajan jelema. Kéngkéné, kéngkéné. To kéto, mastaka tadi. Wah, wah, wah. Iya, iya, tebobat di pakas maranakat budimu. Warep pangabit kanang pancasona mangkana. Wana ring siwa dwaran ireng ada. Ilang pancasona ngada mati, bro. Iya, tuku mangkana budin buena. Wetaning sila krama. Yan mati ngada amit di kanang pancasona. Yan tan mangkana. Pejah kalaganmu. Eh, ping. Méh. Jeg men laklak tebih tengkak bojog itu. Némpél di pranain tu, eh. Jeplek kéto di muanti tu. Témpél kén tengkak itu. Ini tu. Degéngkén mesti deh. Jeg nengil kéné di kéto angkit bojog bengil kéto bang ngertak raga, eh. Po gaya. Jeg lingsang Gusti Parayani. Eh, kéné. Bani pesing. Macam bani lan mulih. Doang pangabu ngreneb, ngreneb pangabu ke dinding. Dengkek kecuh kén bojog butuh. Nawang gelek ati. Eh, kéné. Gusti, sing bani kang nglawan. Nglawan bojog muntu. Kalau orang kan, yén mula Gusti sing bani kang nglawan bojog yang ada dotoreng pangkaruan, kéngkén, bani. Yén sing bani orang, Don, pangkaruan ya, aku sing mesti bani. Cai patih utusan beler gitu. Matbat sang ada. Manik Pancasona. Don ditagih ci mai. Pancasona tu nak neket di paban cang ada wanci. Ilang Pancasona tu cang mati. Mati cang, angkiang cang tu panci nawang. Aluh ci lagi. Yén mula sajan kéto lan siap. Pangkaruan yén cang mati jeg juang Pancasona tu. Yén kalah benci cang, aget ci. Yén sing kéto, banyak nasi kéto. Panci nawang. Obat. Wong ada obat. Suang apa cinaka di ada? Penyah kalangan tebagi. Menang, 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 wanara menang. Néwék sira ngada, magutaken ikan rang tamu iparabda. Bedang, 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 bedang. Bobat kita wanara dewakas maranakat guningmu. Wah, maka pasti kendis dia nama kita. Kayuh-kayuh pinejah mapan sira duta. Tan udah ngamejah duta. Tuh, cening ada. Lebang, lebang, ya lebang. Ia mawak utusan, sing dadi ngamatiang utusan. Samangkana, samangkana. Duh, ana tuh. Yatna wanara sareng sami. Yan tan ana sadnyanira Sri Narendra. Pejah kalanganta. Mangke tan pariwangde binalangaken denira kang ada. Waduh. Méh, Ratu. Wah! Kita bulu dawa. Waduh. Tan kéwasa, tan kéwasa sira yayata. Yan menang. Malui sira yayata pejah. Yén malipet masih kal mati. Yan tanding sila krama, yén kal masiat dini. Makué rinebut dia wateké wanara. Ya nyidang alah ngada ja teka bojog lén Pak Kukul Bulus. Bin liu teka, gerenyaman asa. Ini gitu. Kudu mangkin niki. Winaya tamtama kedo. Liu gegodané Nanang. Teka ada ja madan yayata ngaduk-ngaduk. Ja kedingi maberat. Maberat ya. Pancasona tagih. Lén ya kundangan ja cara bomo di dur kuri. Bomo kéngkén. Ngaba bungut genten lima. Ja kedingi magenep tagih. Aget ada Sang Rama Déwa yén sing kéto mati nasné. Kija jani lakona ya? Pang kija ya nacing tu. Men jani kéngkéné, karya jaga. Kemit karya pang berhasil. Ini kéngkén ya dayan ya, yayata kel. Jeg hadapi saja lo gitu. Jani nang. Sing, Bu. Nyal lamone, Bu. Anggiang malunya. Yén dot ya, yayata pang ya mati. Dong alih ya biin gitu. Artiné, bin ada workshop gitu. Bin man main gitu. Mana? Ampura nek anggiang dumun mriki.